Loron solak loron kmanek ba maluk telespetadores GMN TV, Rádiu Nasionál FM 101.1 MHz. Haksolok no rahun kmanek Maromak nian habiban ita hasoru malu iha loron kmanek ida-ne'e. Maluk sira, atu bele haburas ita-nia vida espirituál, uluk nanain, ita presiza komprende hodi moris tuir lala'ok ne'e Maromak nian, ne'ebé hatudu mai ita iha temátiku katak lójika domin ne'e Maromak nian, mak laran sadia, hodi prontu nafatin simu ema maksalak sira, maske dala wa'in haksumik iha lala'ok mundu nian. Maluk sira, ita haree katak buat hotu-hotu sei la'o di'ak wainhira ita ida-idak nakloke ba kbiit Maromak Espíritu Santu nian, hodi rekoñese ita-nia falla sira, ou ita-nia sala boot ka sala ki'ik, atu bele fila ita-nia fuan ba Maromak. Katak Na'i Maromak ne'e mizerikordiozu, ho laran sadia, prontu nafatin ho perdaun ba ita. Maske dala wa'in ema haksumik an, ema mout hela iha lala'ok mundu nian, i dala barak ne'ebé tane aas rikusoin mundu nian, boot liu fali moris sarani nian. Ne'e duni, maluk sira, katak moris sarani ida ne'ebé didi'ak, hadalan ba dalan lia-loos, justisa, nune'e hodi moris didi'ak ita-nia vokasaun hanesan sarani, hanesan sidadaun ne'ebé iha responsabilidade ba moris loroloron nian, tuir matadalan ne'ebé ita hasai husi Sagrada Eskritura, husi hanorin Santa Kreda nian, i liuliu husi Evanjellu, oinsá mak ita moris loloos domin Maromak nian. Maluk sira, atu tane lia-loos sira-ne'e wainhira ita fila ba ita-nia an hodi haree, dala wa'in ema haksumik an iha kbiit naroman, lakan nabilan mundu nian, hodi haksumik tiha nia fiar, hanesan ema ne'ebé moris iha mizerikórdia Na'i Maromak nian. Maluk doben sira, iha Evanjellu ne'ebé dehan Maromak ne'e laran sadia mai ita atu moris didi'ak ita-nia an hanesan ema fiar-na'in, hodi prontu nafatin sai lala'ok ema banati tuir Na'i Maromak nia laran sadia, hodi hatutan domin ne'e ba ema seluk. Maluk doben sira, wainhira ita ko'alia kona-ba laran sadia Maromak nian, katak hanorin mós ita aprende husi ida-ne'e atu moris didi'ak ita-nia vokasaun nu'udar sarani, no habiban ita atu sai mós ema ne'ebé laran sadia ba ema seluk, ba ita-nia an rasik, ita-nia família, ita-nia sosiedade, i liuliu maun-alin sira ne'ebé dala barak ita sente todan, susar atu hakbesik, i susar atu lolo liman, hodi kaer liman, ho domin, ho laran sadia Maromak nian. Tanba ne'e, maluk sira, maske ita dehan katak ha'u reza, ha'u halo ida-ne'e, ida-ne'ebá, maibé susar ba ita se wainhira ita hateke malu ho matan sorin de'it, i ita hateke malu, hasoru malu, run nihan ba malu, katak ida-ne'e ita la simu loloos Na'i Maromak nia laran sadia, hodi halo ita-nia an ne'e sai duni instrumentu Na'i Maromak nian ba ema seluk. Tanba ne'e, Kristu dehan, susar ba ida ne'ebé riku boot atu tama iha reinu lalehan, basá ne'e riku ho nia an rasik, riku ho nia rikusoin, ho nia entendimentus, ho nia posibilidades hotu-hotu, hodi halo nia an sai Maromak ki'ikoan ida, ba nia an, ba família, ba sosiedade, katak dala barak ita sai ida ne'ebé taka dalan ba mizerikórdia Na'i Maromak nian. Maluk sira, ita sei haree ba ita-nia realidade moris hanesan sarani. Ita maioria katóliku, ita relijiaun lima ne'ebé katak ezisténsia moris iha Timor-Leste. Ha'u nu'udar katólika, sá loos mak ha'u halo atu halo Evanjellu ne'e sai duni lia-loos iha ha'u-nia moris, nune'e bele hada'et mós ba ema seluk, ba sé de'it, la haree ba kór, la haree ba relijiaun, la haree ba saida de'it, maibé haree ba integridade, responsabilidade hanesan ema, katak ita ida-idak iha duni kapasidade, iha misaun ida atu haklaken Na'i Maromak nia mizerikórdia, Na'i Maromak nia laran sadia ba ema hotu-hotu. Liuliu ba foin-sa'e sira, Ó sai laran-sadia ne'e Maromak nian, hanesan apóstolu sira ne'ebé Jesus dehan, imi bá mundu tomak, haklaken liafuan kmanek ba ema hotu-hotu. Ó be joven, nakonu enerjia, nakonu ho forsa ida, oinsá mak ó atu sai disípulu Jesus Kristu nian, iha imi-nia leet hanesan foin-sa'e, iha família, iha sosiedade, iha kreda, no sai mós ezemplu ba mundu seluk. Ema dehan katak ki'ikoan karik bá, maibé timoroan sira hatene moris iha perdaun, moris iha mizerikórdia Maromak nian, hodi haberan nafatin lia-loos ne'e Maromak nian ba ema hotu-hotu. Ba inan-aman sira, katak Maromak nia mizerikórdia hatudu ba ema hotu-hotu, i liuliu ba família ida, katak ida-ne'e mak sai bersu Maromak nia mizerikórdia ba ema hotu-hotu. Oan sira atu koko, laran-sadia, laran-luak, laran-midar inan-aman nian, hodi hamamar oan sira-nia fuan, hodi haroman oan sira-nia moris, atu la'o ba fatin ne'ebé de'it ema dehan katak joven ne'e ou labarik ne'e mai husi família ida-ne'e. Basá Evanjellu dehan, wainhira ita haree ema ne'ebé katak moris di'ak tuir Evanjellu, ne'e katak fila ba nia hun ne'e, hun ne'e mai husi ne'ebé, mak fó fuan mós di'ak tuir ida-ne'e. Se wainhira labarik ne'ebé agresividade, labarik ne'ebé la rona, ita nu'udar família husu ba an, tansá mak ida-ne'e? To'ok nia hun ne'e kleur karik, ou to'ok nia hun ne'e manas hela de'it karik, ou to'ok nia hun ne'e atu mate daudaun. Tanba ne'e mak fó fuan ne'ebé la di'ak. Ne'e duni, maluk sira, katak Maromak nia laran-sadia hatudu ba sé de'it, bainhira de'it, iha ne'ebé de'it. Maibé husi parte ita-nian, oinsá mak ita nakloke ba Maromak nia grasa, ba Maromak nia bolu loroloron nian, hodi hatán ba Maromak ninia laran-sadia ne'e. Laran-sadia, laran mizerikórdia, ne'ebé ha'u simu ho fiar, transforma ha'u-nia moris. Halo ha'u sai loloos disípulu ou disípula Jesus Kristu nian, iha fatin ne'ebé ha'u horik bá, iha fatin ne'ebé ha'u bá, iha buat ne'ebé de'it ha'u halo, katak Maromak ninia Espíritu ne'e hakmanek, hafurak no halo ha'u iha biban hodi haberan Na'i Maromak ninia mizerikórdia ba ema hotu-hotu. Tanba ne'e, maluk sira, katak família ida ne'ebé moris iha dame nia laran, moris iha hakmatek nia laran, moris iha lia-loos, moris iha vida orasaun ne'ebé maka'as, la konta, la sura nia kole ne'e nia susar, maibé buat hotu-hotu nia halo tanba glória Na'i Maromak nian, ba salvasaun ema hotu nian, no mós liuliu ba ema ida-idak ninia konversaun, ida-idak ninia santidade, hodi haberan nafatin Maromak nia mizerikórdia ne'e, la'ós ho liafuan de'it, maibé ho hahalok iha moris loroloron nian. Ne'e duni, maluk sira, mai ita hamutuk nafatin, hodi hasa'e ita-nia orasaun, buka tempu, fó ida ne'ebé di'ak liu, atu bele iha diálogu nafatin, liuhusi orasaun ho Na'i Maromak, iha família, ho oan sira, no iha sosiedade. Ba ita-boot sira-nia atensaun, hato'o obrigada wa'in. Na'i Maromak nia rahun kmanek hakmanek ita nafatin iha ita-nia moris loroloron nian.